Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Barin Vidya Singh Tok Big Pen Pen Don Plikebra Troxy BJP Rat Congress along Kachipa Ogdi. Karbi Akhe Pan Thangnat Kapanahok Kavedetjia Pansi Lamdon Kachitok Dunjia Pansi CCU Kachuniri. Ningkani si Plengdera Pita Ram Terangarong School Hem Patang Tidet. Kardom pinya daba Abirta long pen nili sami jirbon killing pi non arjuik tha pirtang ton pen. MLA kili kahut kachipa hai vek jepan rat charia songatum non apor dode sang se sai kacheklem rinti boma porahut Korkanthi constituency MSC barim anparta Karbi Anglong Autonomous Council Chairman barim Vidya Singh Tok bila pen ararasu don plikebra troxiatum BJP pen che odunsi Congress along jakong ki pidun jepan chipa ogdun. Korkanthi constituency lo Dhentaghat Dongkachingthu lo charia hem athengno along kedam tang there poni phai clear ni Korkanthi Mandal Congress Committee tum patir piponsi Congress claim bang amai la pen BJP pen kachipa ogduna mai padupon Korkanthi MCC amai pu Harsingkro kachari pon amai long Kongchun bang Praneswar Intia hin pensi mai ke phalam the la pen alohi kapachinia por en pondo me along ke ADCC Kongchun bang Sonjip Teron alohi sar puaman pen chetongdu manpeng alohi ke ADCC Adun Maipu, Rajan Bora, Gorkha Cell Chairman Chandra Tamang, KAD MCC Adun Maipi, Larbin Teronpi, Kongchun Bangpi, Kanaming Tipiatum Pendanglok, Kidoan Congress Aru Arim, Asongchapo, Songcha Piatum Ta Chetongdu. Mailong Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Barin Vidya Singh Tok di lam thike jai pona tengke BJP ratcharia songatumke rat aphan ason kachong thuilok asorkar lapen kedam tang denarong nuraka klamalong Union Minister Amit Shah ke bang huta hemprek alam itheta kaning jete kang ke det pensi BJP tumke article 244A pachun pon thek thelo puke klang daklo lasi pinier ni BJP pen che odun pen Congress along si chewang thulo pusi ningje pon Amit Shah wang dul de that Karbi Anglong farman thanda tikang ke anti kuansi tum phana bitrai po nang ana bitrai ko busili chak un po lasini Congress ke wang thu Congress langka history do Karbi Anglong phan district tawan pi council tawan pi autonomous state la article 244A ta provision tekang la pente Karbi Anglong phan mu ajir ke ding Congress atum si autonomous state taw nang pichu po po nim che thedo si nili Congress ke jontu Halapu ke ADCC Kongchun bang Sonjip Teron setame BJP tum radaphan ason ki pipon jelam chak chepa pleng pon pesi radaphan kachong thui kachobai lok pusi ningje pon anparta non ke bang ji MLA kili kahut Hauraghat Bokajan la pen Dipu Legislative Assembly long Congress atumsi highway poputa alangli methang la pen radaphan aning pathepon kabe pen 47 house ne do na ke mars dun si Pinil dagi tum ke antek ke menai bangke Karbi Anglong Autonomous Council ex chairman alangli Vidya Singh Tok bi alangli seta pini Congress ideology hanon anta aning samlang pse alangli seta pini mai meeting sta lamji alang lampa jidlo asi alangli tanon chini lo je Congress tum bangke ahopet isi a limitation do isi hisab pensi rathan sta lam class pi dun ba isi lam chak cha CPP pini BJP tu ason hai pun rolang hai lam ning je tapte pini la tun lang dam ignoi Pini sudah sel hebru bamen penisi kimane la ke pacar ibu pu he prolubhon bupu parokalam pen prolubhon ki pensi pini atu mai meeting ki bibi la selang li ta than lo je pini lang li wanglo mixen lo lan sosir tum lo wang helang pini Korkanthi constituency ke pini ha ilun kok dong lo take Congress sia mane mosti pu melu non mangki dok moka pen semsing inti Karbi Anglong live Central Sarkar pen risim kang tangke ot KLNLF, KPLT, UPLA la pen PDC ke tumang bong lamdon ka chitok ahut Karbiara phan thangnat kana hok he det je phansi lamdon ka chitok dun je phan pherang ke mailong CCU pen kachuningri Karbi Anglong Autonomous Council pen RD ki pipon Central Sarkar pen risim kang tangke ot tumang bong lamdon ka chitok jipo amen pen ihin pondet laki isi ka manghuta meme lamlo Mate alangli tumaphan assembly election kapathu ijia phan shot lone mate kopia phan lone rara tumle matha holona pusi saising rong pipen jongpon Jasamet CCU asong pen Central Sarkar pen risim kang tangke ora tumang bong lamdon ka chitok along lam the ka chipak lang dona pitha arju ponsina
song to an pe chima et pen et helam thei ba na ko ba la hello non la tum KAC pen initiative pen BJP to initiative non election aphalo ne mate kopi bhanel bangke ran le munthi hurna sita la receive ke kangtang ke ora tum KNLF ke pelti song ni UPL song pen PDC ke la kato ko be tum kache tokja phan lamdon je tokja phan non iru yang bom pen do de sang se sarkar tum elong hang de person therong lo la si 23 February ani bake thang inquiry thomani bangke resim pasang lo la bangke kal khetrol si pasang lo Guwahati la so phi puthot ningia phi la bangke Amit Shah ga bangke phang si nura ka klam long den arong long resim pasang de rapi lamdo ji togi phan ekot togi phan la pehla dak pang dak ji bolam klang ta phi bangke hamphang so tum la so puthak hembrek jok si alam abe pulote kar belong akang chir alam hembrek alam tu for alam yo si abe pulote hembrek ji tokte tet sigeme pu hamphang so tu chelang pet pen inon home minister phan 24 arni along isi memang pidam lo la bangket for abe putek citok das game pu epil lo pen aku nil tu mehin pen aku putot la kecitok ci along hembrek abe thai mathasi KSA office lo mata press conference pen nil tu so putak kabya long pa pang so to bang hembrek abe te citok ni pola ba citok das game obang so bang pangdang Jasamet CCU asong pen kachuning realam the kachipak lang dunang kok ang thek laki lamdon kachitok alu along mua phi karbiang long arat achakong ang hap ing hap tekang kedet nang jipusi kedam tang there ni phai clear ni sorkari rong asar asai hemalong hirang ke mai kapadupon hut kachuning ri kadupon News report Roshan Hanse karbiang long live Non alom so phan beer tank tompon iksena Nangletum hiti ka helopen kedam ningka saksak doma do posita matha ikri humre ignon nangletum adung het kedo phangcho enterprise Nangletum ladak longek ji lake electronic goods gift item food item cosmetic water filter sport and school item Lasi Humri non MS Phangcho Enterprises Jirsong Asong Road Rongkhelam Dipu Non puthot birtang ton pen arjupon tu iglona ke Charlie aning ke hang chit arta hut inut lo ka Charlie ke thek kere arisu simun terang ke so det pena jok ning ke oiche paklang ponsi ke so nang pametha pusi kachuning ri Duarbaguri constituency ka parlo Dolamara town pen kilometer ner capso se basa phangcho rong amekar Thomas terang pen kaverong hang pia tumasopu simun terang ningkan phokiso ka pangjia jok ningke oiche paklangsi kesu ka chepa mejia phan nang chirap che tudun vek thapusi kachuni ri padupon simun terang alang like luka charlita aning repik Laswa joine alangli ingdeng troxi chipa undunsi ingdeng ner kep kachali dunjia phan kachisik chedang mate amen kache thap dunjia phan thengpiang song bikron kachowe kachongdar hutpen thengpiang song pen nang ke klua joksi alangli kopai ke lang nul pusona ki sung phuna koklo nali men son lo Simon terang acha nali ko pipensi accident ge phulo labang so accident an bang ke nili school class 7 an result che long lo pass det lo ke admission ke dam di pula kam ke chongdat lo bithi ke chowe pe na ma si accident de lo amane nang ke klo lo acha non ge ende go sono nali ke chi nangli king chi jor ma chi jon nili ke bang ke chi jor un de lo mane chikio de lo dam thek the de lo asabo nali ke chi jor paklai ma hala ke dam pot pen plan ko
Cejor ke dam ke lan cejor ni delu di. Oh, cejor ni dia lo lapuan velo, mana beseliat ong dia lapuan velo. Acha na lima pan lo kacuning riji kerap ma pan lo kacuhang dia. Non kacurap kirap ke hang dia bangge itu MDC ta local MDC Richard Taubi apan sitame nang rap jibon besi cuning rilo aku MCM tuliram rong hang alang ni sitame nang rap jibon besi alang lipan kesu kape media phanpura NRL township along extrata claimlo sita thang result taklang clear phi tangka maha kavedet penajok break jump prayer center along si arnam kardom pen kirap johang don bomlo sita non ning kan phop playing deta phit akeng chejor un edetlo isi ning duk da meme bangke alang li ke charlie aning repic sita me ingdeng troxy ansi ington nang koklo hala pu charlie rapet aria sangho tumke higher secondary ang deng si charlie bomlo alang li apaya potumta bangso oso phan seka chelang je phan dwarbaguri local MAC Richard Taubi pen CM tuliram rong hangatu nang rap dun wek thapusi kirap ka chaha hala non kesu red bangke nali tuma supolo di. kalang ilo. Acha. Kosan ha kesu ki phuke kesu sitong ke. Kesu ke phuke la militum kene pula so school che damji pula sanikan 2015 ani kanang bong teri che chok epen also pina pason ke dampu pulo masih poisa ong cholang pula so bithi chuwi du namat se lasa ghotona ke khoilo mari thingpi ang song pen mane aru bhang along an le lo tame alang li nang tobup lo mane Adap king sinai klo masih ni tum ta thang ta chini te khede lo pen ni tum pinangan ra center cepon along sitame ni tum thang ta suri le masih non mang ke hem chibi ko hospital se chelang lo mana ka hospital ke chelang ilong elang mane poisa ka do kari ka de pen jok ni tum chelang ke khede nali krap chahinge mane dak local MDC ne Richard asang ho to be asang ho da pen CM agane jula tuliram lahai tam phanji kerap hanji kerap long lo tenal ta ko bangso so phan si kechilang phan ani hang si chelang ye phanji ako chipon thiji ko thal dolamara pen arjison rong park karbiang long live non MLA election hut ASDC pen Congress chirap rapet nangpu Congress atum ke kroi kroi da banke BJP phan kapar MG phan aning ke hang he joine lo pusi ASDC pache thang chun bang Daniel Teron Congress phan karbok pon BJP phan ke kroi kroi song do anjong si chingrum pet pit pulote BJP phan paremon e laso joine si nilitum ASDC song hin pen ke non adihu MLA election hut banke chilang rapet nang pusi Congress phan lampalero sitame Congress hin pen ke kroi kroi da banke BJP asong phan kapar MG phan aning ke hang helo lapen Congress atum nona dihuta elong MLA constituency longta hai he anparta ajahak LA constituency long Congress pen BJP angbong arlu pen lam kache tondo pusi nelitum kachini dam pusi pherang ke thengnu ASDC pache thang chun bang Daniel Teron ninjepon lapen nelitum kabuji ke Congress is having a tacit understanding with BJP in some of the assembly constituencies. Lason se nilitum kachini dam la theglong po apor pen la se langso bangke Congress tum ki chokche joine si BJP pan la tumapar sai ke thuk se nilitum la pen APSLC halapu APHLC tumke non anta election commission along registration avelang lapen NGO tenga sonsi dolang lapen ke othip mate ke mangpon thip avelang seta nili tumke isivet do nang pu chuning rilo bonta alang litum kroi krederlo lasila tumta Congress atuma sontak tha arlo pen kache kroi dolo kali pulote joining tika thar kopia phansi amethang LAC pen chithur hai hedetlo puta tiron sangho karjupa dupon APSLC apanta election aveang kupen 2019 pensi Elutum pulo. Elutum chini APSLC ke nonta election commission along registration abala NGO hisab la latum clear cut policy ave program ave ideology ave seta elutum chuningri u afitame APSLC atumta portrait chot nelitum la rotot CCU puke political party da kalilang mati sike la penatum Ele di marjulong free kwan hok ne chini der la he
alang litum NPP pen si ini ka cengki palam lah. Robin Rong pi ke CCU amunit lo. La si haurakat pen ki thurji palam lah. Ala si nilu ta amunit pan inut baini pan naka kontak lason dulu. Seta NPP pudote la ta kapre ka hormulo. Ate NPP ke neda pudu North East lo. Neda constituent mati. La pen neda bang ke BJP constituent mati. La si NPP pen direct ke doi po bang ke neli tum kroy dah esta NPP tum si kroy reji top leader tu. Ada angsong tum konrat sang matum si kroy reji. Antila nona tum candidate dupo long kita baik lang suta dupo difu da dupo bokayan da dupo lapen ke ha ekane haura kata lo neli tum dupo. Nilitum ASDC penta alongtin constituency alongta parjab dunpo setame nona matke bang phuamen pangdak pon pelang puta terona sanghu pachinitu. News report Roshan Hanse Karbianglong live. Nilip MSC constituency ka parlu chotiona hawar ramterangarong LP school hem kikim patangte derajok ingnar ka chelat vera towar community hall alongsi osomara tumaphan sai jokje luke thana. Inghet langso ramterang arong along kidu kilak au somara tumaphan joy kepen akehelu luka charli damjok plotje phanpura Karbianglong Autonomous Council pen labangso LP school hem kimponlo bonta ningduk me melama bangke ningkani si pleng dera pita kikim kapatang pipe dera jok ramterang arong ingnar ka chehelat vera towara long kikim ham community hall along si sai jok je pen bang plikebraner capso si au somara tumaphan luthanang bom Labangso community hall along ahut pen mai thai ke do arnilu pulote lo ke thanta inton angkok titiajok osomaratum pecharle anathu tikuk nangkok titilo pusi rongara tum pen pachnipon ke dagni tum ramterang arong ke osomaratum lo charli ahema vidyala lasi lituma arong puthol labangso ahem kapatang prabjima patang bon theye phansi kithi ding la Karbianglong ke chari na phanta chuning ridulo arong dani tumrong ke ramterang arong Eso somada kisung song do kolo lo charli pini antami mesena charli awasar kilong theye pang chuning rin halapu blackboard penchenglo ason tinta kirim kibiadim mesen kavidera jok hormu hortar anta kangbu kanahok dolo lasi arpu ke do tum bang so school hem prabjin pen patang ponangpo kali pulote osomara tum lo kachari na hokla pusi ninduk chepaklang renti to nilit Chunuri dingi la peno prangni tum hada roman ki duhut ke school hem same dulo sumar same kachari awar sai bang hada miseno same non hada pen no thai plot mane na tere phidmat nungkan ingela dak bang ke school hem same nang patang pi pe masi sumar tum bang kachari awar sai bang aso ka siksak de chalo lasini di Karbianglong ke thege dinga tum bhan kachunuri dun ke laheno labang su school hem na patang pi je fancy ni di chunuri dun Koilamati pen Samsonic di Karbianglong live. Tangte pinya daba Abirta ke lapon se kang toniklo, dome thak me kardong.